Ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлас тесен «Елка желаний РФ» сайтра регистрациленмелле, унта пӗчӗккисен кӑмӑлне ҫырса пӗлтермелле. Канаш хулинче пурӑнакан Зоя Максимова ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие хутшӑнса ывӑлӗн кӑмӑлне тултарма пулӑшрӗ. 11 ҫулти арҫын ача самолетпа вӗҫме ӗмӗтленнӗ. Тинех вӑл хула илемне тӳперен пӑхса хакларӗ. Даниил Яковлев Канаш хулинче пурӑнать. Сывлӑх енчен хавшак пулнӑран вӑл кӳмепе куҫса ҫӳрет. Арҫын ача халиччен самолетпа вӗҫсе курман. Уйрӑмах вӑл ҫакӑн йышшипе тӳпене ҫӗкленме ӗмӗтленнӗ. Ҫак модель самолечӗ Гиннес рекорчӗсен кӗнекине кӗнӗ. Ан-иккӗ халӑхран кукурузник теҫҫӗ. Техника 74 ҫул тӳпере. Ҫак вӑхӑт тӗлне вӑл ҫӗр-ҫӗр вӗҫев тунӑ. Паян та хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗ. Даниил борт ҫинче хӑйне ӑста вӗҫевҫӗ пекех тытрӗ. Хула илемне тӳперен амӑшне те кӑтартма пултарнӑшӑн савӑнчӗ. Год назад Ҫулталӑк каялла поле чудеса кайма ӗмӗт ятӑм. Пурнӑҫланмарӗ. Кӑҫал самолетпа вӗҫме шутларӑм. Вӗҫсе хӑпарнӑ чухне хӑрарӑм. Ҫӳлтен питӗ хитре. Хула, залив куртӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Данил питӗ савӑнчӗ. Эпир кӗтменччӗ, конечно, ҫавӑн пек кӑҫал пурнӑҫласса ку ӗмӗте. Питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Данил хӑй савӑнчӗ пек мӗнле туятӑр? Хӑй питӗ савӑнчӗ. Вӑл ун ҫинчен калаҫса, ыйтса ҫӳрерӗ, хӑҫан, мӗскерне, мӗнле пулать тесе. Паян халь ӗнтӗ вӑл пӑртак волноваться тӑвать, ҫавӑнпа ӗнтӗ хӑйӗн савӑнӑҫне ытлах кӑтартмасан ӗнтӗ ыран эп шутлап савӑннине кӑтартма пуҫлать, ыйтма пуҫлать, калаҫма пуҫлать, мӗн курнине каласа пама пуҫлать. В общем, тавтапуҫ. Пилот Даниила асӑнмалӑх самолет кӳлепине парнелерӗ. Кам пӗлет, тен, ҫак ҫӗнӗ ҫул тата Даниилӑн пурнӑҫланнӑ ӗмӗчӗ пысӑк авиаципе туслашма пулӑшӗ. Ҫӗнӗ ҫулта кашни ача асамлӑха кӗтет. 11 ҫулти Даниил парнеллӗ ҫеҫ пулмарӗ, асамлӑха ӗненме пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.